Seas quien seas, pobre, rico, gordo, flaco, conocido, desconocido, somos todos personas, boludo, y hay que respetar a cada uno como persona. Soy una persona, me río, lloro, meo, cago, me enamoro, odio personas, soy una persona, boludo. Lo que usted ve en el escenario es la mejor versión de mí, en el escenario, en los temas, en todo, es mi mejor versión de mí, es lo que yo querría ser, ¿entienden? Atrás de eso, no soy así, soy otra persona, soy la misma persona, pero no de la misma manera. Y lo que hay que respetar es lo que quiero mostrar, qué versión quiero mostrar y qué versión no quiero mostrar. Y hay gente que se quiere meter en la vida de los artistas como si fueran, no sé, sus mejores amigos, o piensan que los conocen y no nos conocen en realidad. Lo que hay que hacer es respetarnos mutuamente para afinar la relación entre aficionado y artista. Wanna hold you down. Wanna hold you down. Wanna hold you down. Oh no.